Hi, Facebook. How una dey? Because this is pre-Kantoto class. Let's wait for some people to jump in. If you're watching this video again later, just maybe skip this part. Oh, I love my tea. Joining quietly. Go and put your children in bed, okay? This is adult class. Make sure your kids are sleeping. I no wan hear fin, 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 okay? And we no want noise for this class. No baby crying. No children allowed, please. Adult only, okay? So don't make noise. Get a cup of tea, something, pen, paper. How are you guys? Oh. Good evening and thank you for joining, guys. This is pre-Kantoto class. So I might use some words to disguard the word. Is because of Facebook and, you know, their community guideline and all of that. But bear with, excuse me, bear with me. I have headache, but I really wanted to do this video this night because it's night. So according to study, 75% of women no dey enjoy prick. Okay. Not like fundamentally say dem no dey enjoy prick because dem no dey enjoy prick. No. Dem no dey enjoy prick because dem no know how to enjoy prick, if that makes sense. Many women wey I don talk to, dem dey be like, "Easy, the way you take dey talk about prick Kantoto, the way you take dey say e dey sweet, I no dey feel am that way. Why is it? Why do you think as a woman, prick no dey excite you? Prick no dey carry dey hungry you? To touch yourself no dey hungry you? You no just dey get that urge of prick. What do you think the problem is? Well, would you just sit down? Will you give the responsibility to people wey cut you? Maybe those old women wey dey cut, you know, baby that time when our parents born us, I think after 7 days they'll cut us. What do you think the problem is? What do you think say no dey make you dey enjoy prick? What do you think the big picture is wey no dey make you enjoy prick?" As I told you guys before, I used to feel that way. I dey think, I dey talk am before, say I no dey enjoy prick o, because dem cut me under there, dem cut me under there. Na when I go see gynecologist, na I come know say nothing is wrong with me. I'm actually okay. Good evening. Thank you for joining. I'm actually okay than the sea. When it comes to prick Kantoto, if you no dey practice, anything for this world, anything at all you're doing, if you don't practice, you don't get good at it. Some people be like, dem dey practice prick Kantoto. Yes. Dem dey practice, even if, say, dem don disflower you when you dey 15, 16 years old, e don tey wey you dey do am. Because say e don tey wey you dey do am, no mean say you go know how to do am or you go know how to enjoy prick. No, shey you know that. You can be doing the same thing every day and not actually know how to do it right, but you're only doing it the way you take know how to do am. Do you understand me? But when you actually know how to do it and then you're practicing, that's when you get good at it. Does that make sense? Some ashawo dey, right? Dem no sabi prick, you know. Dem just get profession of say, "Oh, I be ashawo." You go expect them to know wetin dem dey do. But do you know many of them don't actually know what they're doing? They just do it for job. They don't do it for the sake of the fun and the enjoyment of it. Once dem dey do am, na money dem dey see, do you know? And some ashawo still dey. I dey laugh. Some ashawo dey, dem dey do am for the money, the fun of it, and the enjoyment and pleasure that comes with it. Do you understand? So na two type of ashawo dem dey see. One dey wey be say na money for am, e see am as work. Another one dey wey see am as work, pleasure, enjoyment, and fun. You get that part? So because say you dey do the same thing every day, don't mean you know how to do it right. When you actually see am as enjoyment, is something that gives you pleasure. Na that time prick go start to dey sweet you, and then you practice, you get good at it. For a woman, if you know say you no dey enjoy toto, a prick, have you spent time with yourself? I remember one woman tell me that time, when I was pregnant, you know, I no meet man. She come dey ask me, how you dey cope? Now I go say, doctor say you no actually need to meet man. I dey do am by myself. She shout, Jesus, God forbid, God forbid. How you go dey do yourself? Now I say, what do you mean? Doing myself and committing sin and doing it with somebody, sin according to them, and doing it with somebody, which one get big problem pass? I think doing it with another person, na get big problem. So they see it as taboo. Doing yourself, they be like, you dey knack yourself. You understand what I mean? As a woman, you have to spend time with yourself. I always say this. If you've been watching me for a long time, you probably will know. If you no know road for your house, nobody, you just, I dey now go somewhere, right? We reach the finish. I come say, "Ah, I no know road to go house." Dem say, easy where you dey stay. I say, I no know. I no even know. You no get road to go. I say, no, I no get. Ah, ah, e no dey your phone. I say, no. I will come take carry you go. You know say I go sleep there because I no know road to my house. Because if I don't know road to my house, who's gonna know it? Nobody. So I'll remain there where I went to or where I am. But if I know road for my house, I no need to drive. I go tell person say, can you take me to so, so, so place? Number 10 Cookout Street, so, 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 so area. I just say, yeah, I know that place. Give me your postcode or give me your zip code, whatever you call it, on your side. You see that? They go carry you go as you go come down for car, enter your house. But if you no know road for your house, you no go know how to reach house. The same thing for women. If you're a woman, you no spend time to know your toto, my sister, nobody go know that place for you. No think say because say na man, e know toto, e no get toto. That's why you see some women wey dey sleep with woman, they like a BI, they dey do man do woman, right? They know road for toto. If they see woman, they know how they want man to take do their toto. So they give that woman that maximum enjoyment and pleasure. Do you get it? Shey you see, Anna, thank you for the star. You see that? Because they get toto, man no get toto. So if you think say man just come, except man wey get experience, knowing every woman wey e don do something with, asking them, babe, how you like am, how you no like am, you like am like this, or you no like am like that. E go get experience for toto, right? If you depend, if you just stay say all man know road for toto, you are lying. It's a lie. You see that your wonderful man wey you think say, oh, if you just catch me for inside room like this, hey, I don die be that. E probably no know road for toto. But if you know road to your own toto, na you go tell am say, do am like this. Sometimes, my husband, you know men normally, if you don't tell them some things, they don't know how to give you wetin you want. Sometimes my husband dey use finger, love, I don dey come, I go blow your eye out, stay one place. No dey use me take dey play. Because if woman don dey near, you dey do like this before, all of a sudden you don change. See, I can slap somebody. Me, I no like rubbish. I no say, look, put your hand for one place. I don dey near, I don dey come. Stay one place. Which one you dey go right, dey go left, dey go right. Stay one place. You see that? Because when you're doing that, you dey feel am. That's where your brain focus, your brain go focus for there. You dey think whatever you dey think, imagine your husband prick, maybe you dey touch a prick or you dey do something, you dey roll her, you dey kiss her, your brain dey there. The moment e change, begin dey do like this, e don take you back. E don distract you be that. E don take you back. You see am? E go come need to start am again from there for you to key in again. But if you stay that place where you dey, you fit throw away the water. Once e turn, distraction don come for women. For men, it's probably not like that. But for woman, every little thing fit distract us. So you have to know wetin good for you, for you to tell them say, keep it there where you dey, so that it there, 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 that it there, there, like that. Yeah, yeah, yeah. If you fit stay like that for like 2 minutes, yeah, yeah, yeah. There, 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 there. You know exactly what to do. You go stay there, go stay there. But if you no know, you no dey talk. You just dey there. Gba, gba, gba. E dey look. Some of them just dey do like this. Na only that one dem sabi, just dey shake head, dey do whatever. You need to guide them sometimes. E no matter how much time or how long una don dey do this thing or how much experience you get. It depends on you. See, you know wetin I dey tell myself when I carry better prick? I no fit put this prick for toto make I no come. My mind focus on come. I no dey, my toto deep, e like me, wetin dey happen? I no dey, maybe you call me say I be selfish person. I think that will suit me at this moment. My mind na, I must reach Jerusalem. If I never reach Jerusalem, fuel no go finish. I no fit put this nice gbola for toto or prick for toto, make I no come. I focus in my coming. Do you understand that? You have to focus. See, sometimes it's easier said than done. But again, when it comes to prick and toto, easier not saying than done. Done is not done, easier is not easier. My sister, focus. You feel me? I no, you see, e no dey. Maybe to my ex. Since I share garri, come. I no put prick for toto, make I no come. E no possible. E anyhow. If na head you want to give me, give me. You want to use your leg, give me. Your ear, give me. Anywhere you want to use, I must. I no fit waste time. When you no pay me, oga, you go kill your father. You no give me 1 naira. You no, no be you pay for my petrol. No. You no give me shishi. You go put prick for my toto, I no come. E no possible. No, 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 no. I focus on that. I think that's where I learn my selfishness from. Because you no pay me, I no pay you. Na you sweet me, I sweet you. I want to sweet me. You, either way, is sweeting you, but for me, e got to sweet me. I no dey use am take dey play. I don't know if you know anybody wey I don sleep with. You need to ask them. I no dey gree. E no possible. If you quick come, na that day I'll see you reach. That's the end of it. If I see you two, three, four times, you know say you be powerhouse for where I dey. So yes, I'm selfish. You have to focus. You see that? E be like when you dey cry, "I've been with him for 3 years. He dump me." The same thing. I slept with him in bed for 1 hour. I no come. I go cry put. The same. You have to focus for the mission. Relax. You know what I do? I no care my big belle. I no care my fallen breasts. I no care about my skin color. I no care about my body. I don't care. When I dey inside bed, e sweet me, I sweet you. I no lie to you, you see me. By the way, na towel I go take welcome you for door. If you know say you no dey do, just tell me now before we start. Say I no dey do. I'll let you go back to your house. But once we start business, I no dey look Uche face. I no go even wear pants, let alone say I come say, "Oh, make no see the hole wey dey my pants." I no get. E no dey. When you are coming, I'm dripping in water. Because na prick and toto we wan do. And if e be say you no be that, maybe you dey date this person, that gives you more opportunity to tell am say, "Honey, do am like this. Babe, do am like this. Make we do am like this." See, I get new, dining couch, the dining chairs. I keep my old ones. You know why? I keep two inside. Because they're good for me to take dey knack my husband sometimes. I do that video for TikTok. It went really viral. It go 1.2, 1.3 million views, I think, that video. Wey I say no be only bed dem for dey carry prick. You fit carry prick for chair. I get six new dining chairs, but I leave my older ones because my husband fit sit down, put am sit down on top of am. I just tell you how we take do am. Sometimes e go start for bedroom. E go dey hot. I wan scream, my papa dey house, right? I go come downstairs. Me and my husband go run, kudi, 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 go go downstairs, go kitchen. He sit down for chair, I sit down for, as he was doing for chair for there. Or we come living room, come do am. You see that? You have advantage because this person na your husband or na your boyfriend. So if you tell me say you dey relationship or marriage, you no dey tell your husband how una need to take do am, there is something wrong. You are not playing your cards right. You're not doing this game correctly. If na one day person wey you new know, I get it. But you know what? This is where selfishness comes in. This is where Osato be focused comes in. You have to be focused. For you to give your toto to person for the first time or second time or the third time wey una dey meet, for your head, I wan enjoy. I don't know why you dey do am, but see, sometimes some people fit tell you wey go ashawo road, you no concern me. Me, I do ashawo and I enjoy some prick. Some oyibo prick dey sweet, right? E get one guy that time wey dey come. I no even know. E be like say na Italian man. I really don't care to know anymore. Once I see this guy, my focus that I go come today. Yes. Some ashawo dey enjoy am. Some no dey enjoy am. I think I was part of the one wey dey enjoy am because prick dey get prick. Some people fit be say oyibo prick no good. Na lie. Some oyibo get prick. Some oyibo get prick. Ooh, don't get me started, baby. You get me? Some oyibo get prick. When I see this guy like this, gosh, the first day when I carry am, no be my customer. I see why ashawo people beat me for road. They beat me for road. Inside they collect their oyibo. So the customer, the girl wey dey carry no dey. Na me dey available. I come now say, no worry, oga, no worry. If I suck your prick, that girl you forget, I no worry. I come perere this guy, I come carry am. You know, when you carry person customer, you want overdo well. I come carry this guy. Inside car now for do am, I face am. As I say, no worry, you no need to do anything. Na me dey do the job, na my work. So I face am, I blast this guy. You know when you dey on top, right? I blast, I show am my skills. You feel me? This man double my money. He came back the next day. He usually comes one a week, come dey carry toto wey dey carry before. He came back the next day. The customer say, ah, he come say, no, he want that one. The girl look me like, what the fuck is going on here? The oyibo say, no, I want that one. She come dey like, wetin dey happen for here? Oh, now say, come yesterday when you not there. He wan try to talk to her. That one come say, no, sorry. He want this one. He try. That one, no, lei, lei, per favore. Voglio lei, lei. See, see. It's vieni, Stella. Come, come. They call me like this. I come back, they do like better person. I come, they say, man, I know, man. He say, na me one. No, you want make I go? It's, yeah, you know, say, just dey point me. I can't go. That girl almost want, she wan kill me. You understand me? I go, I do my 360, I run my race, I do my thing, you understand? No gree, I don't, if I carry your customer, I don't, your, bye bye to your, e no concern me. You understand me? I focus, I beg. I no wan stay 10 years for ashawo road. I focus. Do wetin I dey do, comot for, you understand me? That's how. Some you enjoy it. I no fit do some. Make an, if I see the size, like, this is something I could, everybody knows say I be ashawo anyway. Collect money and enjoy. You understand? You get what I mean? The same thing. If ashawo fit enjoy prick, you will get boyfriend. You no dey enjoy prick. There is something wrong with you, my sister. You can't tell me something is not wrong with you. Me, I no dey that one. There is something wrong with you. You need to know your body. You need to know yourself. And you know, sometimes you fit use somebody to learn. Like all this oyibo, maybe some, I think that's why some of us spoil, especially me. Because with oyibo people, you no get shame. They don't know you. You don't know them. You understand me? What you do is, You use them to learn. Yes, you do know you can practice. You use them to learn. And some Oyibo, I know say many of una no dey abroad. It's just an example, okay? I use this as an example. You can use a strange person to learn because there is less judgmental that you're not good. And then when you don learn work finish from this person, you see the main person wey you wan deal with, for example, then your skills wey you don learn kicks in. Now, see, you might see it now like, say she dey talk about toto and say na. Yes, there's a reason why e dey in between your leg. Do you know that? There's a reason why prick dey where e dey for men. There's a reason why e dey front. You see man, you see prick. There's a reason why prick dey front. Why e no dey back? Prick for dey back. Prick, dem for put am for pocket. Say, "Oga, if you wear jeans, put am for your pocket." There's a reason why e make poto for front. There is a reason. You can't tell me that. You feel me? Some men you go see, once dem stand, na prick you first see. Distraction. E go make gboza for front. Na you first see. So if you are there saying, "Why are you talking about?" There's a reason why prick dey front. I beg. So that everybody go dey see am. You feel me so? There's a reason. If you're doing it, do it right. I will not be sitting down here if mama say, "Don't talk about it." Madam, you for no give my papa toto, eh? Because na you take born me. You feel me? Na dem take born you. You are not a ghost. Abi you be ghost? I know say I no dey see you. You're probably a ghost. I don't know. So enjoy it. Have fun with it. The more you practice, the more you learn. If you no dey enjoy am, my sister, spend time with yourself. I promise you, get a lubricant, right? I dey put lubricant everywhere because anything can happen. I probably get one there. E go dey there, one go dey there. Get a lubricant. Distract yourself from everything else. Just put am for there. Dey touch yourself. You no be person go tell you. Once you dey do that thing, different pictures go dey come your head. Once them pictures are coming, them pictures are coming, then you can select which one make you reach where you reach. From there, you create your own fantasy. So this fantasy wey you create on your own alone, na you go use when you dey with someone. I no fit lie you. See, read my lips, wetin I wan talk so. No be every time your husband dey ginger your swagger when it comes to prick and toto. If anybody lie to you, it's up to you. You're not gonna hear that from me. It's not every time your husband ginger your swagger. If you be person wey dey use fantasy, sometimes you create your own fantasy. Your husband is there, but you're using this man, this mysterious image. I no say man, mysterious image wey you create for your fantasy. Na you go use that night take come. My husband, no. No, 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 no. That's not a secret. Like, love, today, I just want to build this picture. Picture of, like, gate man, you know, like, my husband is rich and his gate man is eyeing me. I'm just like, gate man, you know. You use his fantasy, you're not, see, you're not committing any sin. No be adultery. No, you're not a bad woman. You're not irresponsible. No, that's how it is. It's a fantasy. It's yours. You created it. It's not real. It's called a fantasy for a reason. It's a picture. It's not physically with you. It's a picture you put in your head. Don't let anybody lie to you. To be great at prick and toto, you need to be able to create your own fantasy. If you're unable to create your fantasy, then there's something wrong. That's why you see some people, their husband go disguised as a pizza delivery man for extra juice for their prick and toto life. E go deliver, e go pretend like pizza delivery man. Pizza delivery man come, and then e go come say, "I'm here to deliver your pizza, madam." E go say, "Okay, do you want to come in? I just forgot the money upstairs." And you create this role play between you and, na your husband be pizza. He probably go buy pizza for junction and he bring am come. Thank you for the star. He bring am come, deliver am to you, and then role play enter. you have fun. Him go bed, you go the same bed. Nobody dey go anywhere. You see that? You have to be able to create your fantasy. My dear, play with yourself. Na wetin dem take born you, wetin dem take born me. There's no taboo in it. There's no, you're not responsible, you're irresponsible, you're this, you're that. There shouldn't be criticism. You see, na our environment, na where we for come. I fit tell you my own, for example. Some of you here might judge me and say, "Oh my gosh, see what you dey talk about." I was not allowed to date a boy, but I was sent to Italy. They trafficked me. Do you see the logic that we have as Nigerians? I was not allowed to say these things, but it was easy for them to traffic, like, yeah, take my pikin, go to Italy. It was easy for them to send me to over 5,000 miles away from my parents. Do you get that? It was easy for them to do. What were they thinking? So you see the misunderstanding wey dey our community. Dem fit judge you now, say, "Why are you saying that?" But they don't mind if you dey do bad thing till they take care of your family. They can judge a young guy, say, "Sassy B sef, who send you message?" But they don't criticize if na yahoo yahoo boy. They'll say dey hustle for a family. You get what I mean? But if you go thief Maggi for market, they probably like, "Thief, thief, thief, put fire, put tire for your neck, make we burn am." But if that same guy dey do yahoo take dey help his family, they don't see anything. Thief na thief, innit? Bad thing na bad thing. Ashawo, local one, and who dey, ashawo wey dey do am for house, local, right? Local doesn't mean something bad if you're here. Local means something that is close to you. I see some people say you are very local. Local means something that is close to you. My local supermarket, my local library, okay, no be bad thing. So person wey dey do am locally for area, or person wey go abroad, or, and person wey dey give different guys for street. They all the same. But the local one, the international ones are just clever by taking money instead of giving it out for free. But they go judge the ones wey dey collect money, leave the ones wey dey share am for free. Say, no be, you know, dey carry different guys, na you know. But you call you be ashawo. But I'm taking money. She's doing the same thing as me. I'm just collecting money for mine. Am I not smart? I should be called a smart woman. And not you judging me and then saying she's not as bad as me. We're doing the same thing. I'm just smarter. Do you get that? This is our society. Don't look about the criticism. I don't care. I can tell you my story and tell you crazy stuff that happened to me. It did happen to me. But is it okay if I don't share it? It's okay if I don't. And it's okay if I share it. It's my story. Do you get that? I can share it to inspire you, not in a negative way, but channel that. Thank you for the star. And put it into your relationship and say, "Okay, this is how we go." Yes, you can practice with your man. If he lets you practice with him, if he doesn't let you, then it's not your man. It's not a good guy. You have to be able to say, "Babe, I wan try this thing." Easy, they always talk and say, "Do am like this, do am like this." I wan try am if I fit do am. You can try it with him. If you cannot practice with your man, that is not somebody you should call your man. Uni, thank you for the stars, guys. I'm impressed. Thank you so much. Amazed. Thank you very much. You see that you should be able to practice it with your man. Say, "Onikon, sit down for this chair. I wan see if I fit." He no need to judge you. If he judge you, that's where you see our society comes again. They go praise me, but they'll judge their woman wey dey try to practice. You see that? Some of them go praise me, say, "That girl, the way she dey talk about Africa, toto." But if your woman wan come practice the same thing now with you, make she for good as that girl, you dey judge am. All you need to do, give oga, just let your prick stand, right? Let am stand. Imagine say na ashawo dey work on you. That's all you need to do. Yes. If you imagine that, it work for you, both you and your woman. If she say, "I wan do am," some women, they no sabi give head. To know how to give head, you have to practice, right? You need to really practice. And when you keep practicing, you get good at it. You feel me? Some people don't have that enough resources, which is prick, to practice. They only dated like three guys before they marry. So there's no, thank you for the stars, guys. Thank you. There's not that a lot time for them to practice. What do they do? Now they are married. They're supposed to use their husband and say, "I no sabi do am well. But I watch one video today where this woman dey show how to do am. I wan use am on you." Your own na just to try. See, to give good head, you need to go like this. When you do that, your lips protect your teeth, make e no bite the man. Because if your teeth dey meet am, the man go get fear. E dey sharp, e go get fear. And if that fear don enter, e prick fit go down, e go less. You understand me? You have to be very careful. Use banana, something to practice first, and then you try it on him. And then connect with am. I dey do am well or not? And if teeth dey enter, e need to tell you say the teeth dey meet am. And then you adjust. But first of all, know how first. You need to go like this. Your tongue go go inside. See am? If you can, dey bring your tongue out. E protect your teeth, right? Your down teeth. And this your lips, so you do like this. E protect your upper teeth. E no meet am. And you give am better head, everybody go their way. If you want to learn to deep throat, you can start with your toothbrush by brushing your tongue inside the back of it. You brush am, you brush am. If you no gag, you gag for few times, you will gag. And it's absolutely normal. You have to gag. So when you keep brushing, you brushing, you brushing, you go get to a point where you no dey gag anymore. Then you're ready to go. And as you dey use brush, when you dey brush your teeth, dey brush back of your throat, maybe that night or a week after or whenever you feel like, you try am, you gag. It's normal make tears dey come out. No feel say, "Oh, I no sabi do am." See tears, it's normal. That thing dey drive men crazy. When you dey do am, you gag, tears dey come out for your eye like, it's messy. E dey drive men. Thank you guys for the stars. E dey drive men crazy. Keep going. Keep doing it. The moment you keep dey do am, the moment you get good at it, that's it. You don pass that level. Next, please. Don't be shy. Be open. If na marriage relationship, you dey date guy wey be say you love, why won't you guys explore together? Sometimes, if man belle full for house, outside food no dey too sweet them. When man know say, well, some men, they no dey chop for outside, you know. Food o, normal food, no be prick and toto na. Food. Because their wife cook it so good. To eat for outside go dey do am one kind for body. You know say toto dey be like that. If e do am, just be say, make him just taste soup. No be say e actually connect to that toto. E just wan try am. If you're so good for house sometimes, your man, you know say e no dey remember cheating. Unless e dey with bad company, bad friends maybe. Not like bad friends. E dey with the friends, they just dey do crazy stuff and e want to try. Na e go take try am. You feel me? So you have to try your best and know say you practice. You teach yourself first. Madam, learn your toto. If you know road to your toto, e go easy for you to tell person say, "See the road, do am like this, do am like this, put am like this." Some men no sabi put prick for toto, shey you know. Sometimes they want, you give them back, you know, back like, woo, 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 dog, your dog side. You do that one. They want to put am for the hole of your yansh. They no actually know where hole of toto dey. You know that. It's something you just use back. You carry your hand, go back, you put am. Or you can teach am. If e dey your front, e no sabi, e dey find toto, e no see am. Just tell am say, "Love, put am for the top of my toto." From there, trace am. As you dey put am with it, see, if you be man, you dey always find toto. Don't worry, it's not just you. Many men no know toto. If you be man, you dey always find toto. Carry your prick, put am on top that woman toto, the middle. Dey carry am go down with a little bit of pressure. As you dey shift am, dey go like this, dey put pressure. The moment you dey carry am, dey go, dey put a little bit of pressure, your prick go know say this area soft pass the rest wey since. That's exactly you sliding. No let that woman know say you no know hole of toto. That's how you do it. You put am for the middle. Be like say you dey use am take dey follow the akpiko. Benin person for comment section, make una tell dem wetin be akpiko. You dey use the akpiko take dey play. You just do style, you understand? Like, you no know toto, but you just dey do like say you know wetin you dey do. You dey use the akpiko take dey play. Dey use your prick take dey use the akpiko take dey press. You dey use akpiko, dey put a little bit of pressure. You dey move and go down with pressure, move and go down pressure. You see say some side is softer. It's so hot. I literally have fan here. I don't know what's happening with the UK weather today. You see say that side, when you don dey reach down, e soft pass the rest side since. Slide am inside. Film, e go just go very easy. You feel me? Sometimes you no need to lose guard. As a man, you know, women expect say make you know wetin you dey do. But you need to dey communicate. Babe, I dey do am well. You come, you need to help. Always tell your woman. If you dey do her, make she use her finger as well. Some women go dey shy. Dem no wan put their finger. Dem no wan make you tell dem say dem spoil. You know these girls, they like to form say dem holy. They like to form say dem no spoil. Make you for respect them. But not knowing say una like ashawo women pass these holy women. They don't know it just yet. But with time, they go learn. What you need to do is tell her, babe, put your finger as I dey do am. Just help yourself and help me as well. Because the more she do that, the more she dey trigger the nerves of that toto. And she go come, you go come. See, a firefighter no fit off the fire wey go dey una house. If man and woman come together, especially when you come when prick dey inside. Fire people no fit off the fire. No, nobody. That fire na two of una go need to off am by una self when una don finish. Na because na una set that fire. Tell her make she put her finger. If na woman wey dey fix nails, sometimes your nails go dey affect. That's where you come in, oga. E get the way my husband take dey do am, you bend go back. E get the way you take slide go back, dey do am. If you dey front, you go push your body back. I'm sorry. If you get big belle, I no fit help you for this very one wey we dey talk so. But maybe some other time, I go tell you for big belle. I never actually carry who get big belle. So e be difficult. I probably go do research. I've never. I get big belle. I never. Every guy wey I dey sleep with, all of them get six pack. Okay. So you get the way you take push yourself go back. Just dey use only your waist, no be all your body. So she go get space to put her finger, two index finger, dey shake herself with lubricant. Brothers, if you're here watching me, go to pharmacy, buy lubricant, keep am for house. Yes. Because she fit dey shy to take am, shy to buy am, I don't know. But you buy it and keep it, have it at home. Say, oh, no worry, babe, we no dey use Vaseline today. I get lube. You just press and put. She go use her finger. You too dey do your work. She dey use her finger. E good when you do that woo, woo, woo style as well. That's the easiest. For me, that's the easiest. Na just for me to carry my hand come front, position my yansh for back, and just dey use my hand take dey whine am for front, dey whine am, dey whine am. My husband dey do e work for back. Me, I just dey whine the front. I dey whine am, whine am, whine am. He go dey ask me, baby, you don dey close. You don dey, no hold am, no hold am. You know you can train yourself. Oh my gosh. I no wan make this video too long. You can train yourself not to quick come. When you see say you wan come, you stop. You see say you wan come, you stop. You hold am. With the time wey you go take leave am, e go dey strong. That time you're able to climax. You understand what I mean? So you have to put your finger and enjoy it and be focused. You have to. I just find it, I think it's cheating. Your husband is cheating you. Your boyfriend is cheating you. Did you know that? They're getting all the enjoyment and pleasure, and you get nothing because you dey shy. I don't understand. You're not fighting. You no dey do saga. You're not insulting anyone. You're not naked for street. You no wear pant and bra like me, wey dey wear pant and bra, dey show my yansh. You're not doing all those things. You dey private room with your man and you're shy. So tell me where you for not shy. Your children school go dey fight. Maybe some of una dey go fight for una. I no fit do those things. Okay. I probably maybe like stand my ground, but say I come dey display for outside, go dey fight. No. But I fit fight for inside bedroom. Yes. I go do wonder. I go host things. I go scream. All the dirty things wey you need to think of when you dey do prick and toto, just expect am for my mouth. All the dirty talk, all the yeye thing, all the, I no fit talk am now. You know Facebook, all these people na crazy. You know, we start with S, we start with this. If e be say I wan come and my husband dey punish me, I dey call am the B word. I just dey call am stupid things. The moment I don call like this, I go dey say, "Love, sorry, you understand now." No, all the nonsense thing wey dey this plan. You name all the yeye talk wey no even make sense. Wey shame no go even let me talk for ordinary ground. You understand? Na there for dey talk am. So it's easy for you to express yourself for this private room wey two of una dey. For me, I see it as nothing. I can say it in public because level of confidence dey pass each other. You understand? Some people fit gist am with their friends. Some people fit talk am with their mama. Some people fit talk am with their boyfriend. Some people fit carry microphone dey announce am like me. If I go gathering now, sometimes, na me dey first bring prick and toto matter come say, "I don't know why people are always shy to talk about it." We'll come for there enter talk. But some people cannot do that. But when you dey room with this man, this is a place where you should be able to express yourself and go wild, right? It's the only place where you can. But unfortunately, many people no fit for the sake of say they will judge me. Madam, na two of una dey there. Do you know? Let me shock you with one thing. Do you know one thing for social media wey no dey carry water? When boyfriend or husband come and come talk about a wife, you know say people no dey buy am. You don't know. When they quarrel, you wan come dey talk, "I want to lick it." You know say people no dey buy am. They always blame that person wey talk come out. Because we no dey there when una dey craze. The same thing with woman. If you come and come say, "E dey beat me, oh, e dey beat me," many people say, "Eh?" We tell you, you no hear. They no dey join. So I don't know what you are ashamed of. Is it him? It's just you and him. E no concern me and you. You think you go and tell his friends? Who care what his friend thinks about me? I don't know, but you need to train yourself not to care less. What you need to know is about you, me, right? How you see yourself is how people sees you. I don't care what people write. They're typing, yeah. It doesn't affect me, to be honest. I really don't care. I don't care what you think. For my mind, wetin I dey think, na I feel say una dey think. Do you know that? That's how we work. It's psychological. Wetin I dey think, I feel now as I dey talk now, you guys are responding very well. That's what is in my mind. The negative comment, it's not my business. The red head flying, it's not my, I don't really, I'm not bothered. Do you get it? So you are not in public. You are in the house. Madam, careless. Some people, they will get that water wey dey come out. Their husband go say na piss. They go dey shame to let am come out. Why? Be yourself. If you do finish, you clean up. It's nothing to be ashamed of. You're blessed. If water fit come out from your toto, you are blessed. Honestly, that's like the, if every woman dey go crazy, any woman wey dey reach that kind thing, body dey always catch them. We dey always make man say, "Madam, water dey come out for your toto." They fit shake you, shake you, shake you. They'll pupri, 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 pupri. Do pu, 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 pu. The next thing you just see the man go just get up, deep finger inside. Wuri, wada, wa, wa, water go just dey pra, pra, pra. We are blessed. We are. They create, I don't know. That's not raining day. Now they take creator. You are blessed. It's something you should be proud of. If people dey talk like this, you dey make mad, you dey shout sef. You're blessed. Like, the highest of enjoyment of prick, now you dey enjoy. I don't know why you're shy. Why you are timid. I don't know. Is something wrong? Something is wrong with you. Nothing is wrong with you. You know say mess dey follow am sometimes. Pro! Boza from your yansh, mess. Now you know if you shy, I don't know. Me, I dey mess. Oh, now not the mess when they do now. I dey mess, oh. Okay, you dey craze all those pressure, mess now come out. You dey mad. You dey craze, shake my belle, po, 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 po. It's my husband own toto like this. You think say they go war. Gba, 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 gba. Oga, wetin happen? Mess dey come out. I no even dey think am. I no even dey reason. E no even concern me. I no even dey smell am sef. My head is too full to dey smell mess right now. It just happen. It's not like some people be like, "Oh, you just dey do me, I just mess." Madam, it's natural. See the way they do your toto like say una dey go war. Why you no go mess? I don't get it. It's normal. It's nothing for you to be shy of. It's absolutely normal, natural. Do you get it? Oh, don't be, honestly. I think when you start caring less, you go start to dey enjoy your life. You go just dey do things like, you go enjoy your life, honestly. Some people, y'all care too much. Enjoy prick and toto, okay? Ma finish my tea, make I, you know, do my business and then go to bed. I hope you guys learn something from here. You should learn, okay? Even if not be the prick and toto side, the confidence side when you're in bedroom with your husband. Sometimes take charge. Sometimes men want to be treated very nicely. You don give am massage finish, you take over. Especially when he comes back from work. Just tell am say he's not doing anything. Stay on top of it. Madam, the more you practice, the more you're good at it. I don't want to hear my leg is paining me. Yes, if it pain you, you change position. The more you keep doing it, the better you become. That's it. You can do this, is this sit up they call it? Yeah. This sit up where you sit, you get up. I used to do that. I still do it like 10, 10 every day, not too much. You do 10 every day, you do 10. It just keep you going. You don't need to be perfect. You just need to know your way of wetin you dey do. That's it. Okay? Practice. Prick and toto, practice make you perfect. If you don't practice, you no know anything. Like you don dey do, I've been married for 28 years. Madam, you know nothing. You're 28 years, you have no experience. What are you talking about? Me wey marry yesterday, I know road for prick and toto pass. If I handle prick like this, like, so what have you been doing in your 28 years of marriage? And your man is carrying different woman. All in the name of say they find who wan treat a prick right. And you are boasting of 28 years of marriage. There's something dey worry your head. 28 years of failure. If you no sabi carry prick. After 28 years, for one company, they no carry you go managing director and you are clapping. Oh, abeg carry your wahala dey go. Una good night jare.